Ti kabaybayan ti mamagsilpo ti biag digiti mangalap, gapu ti parabor na ti agserbi a pagsapulan da. Ngem no dadduma, ti kabaybayan metlaeng iti mangala ti biag da. Ibilang ti Pasukin Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office wenno MDRRMO ang makaalarma ti umadado a bilang digiti mapukpukaw ang mangalap iti Barangay Davila. Italaing nga bulan, dua kadakwada ti saan pa'y nasarakan. Kastulong ka digiti mangalap, na ipayanda ti life vest. Nakaitid kami ngamin din iti 100 plus ket ti registered nga fisherman dito Davila is more or less 200. So agitid kami ulit ti 80 data siguro han nga umanay nga basit lang iti kurang siguro mga 10 to 20 laeng iti kurangin. Ket ipadas tayo do ulit na dumawat ag request ulit iti province no danto pay mainayon. Itilaing daw dawat dakit ti kanayon kumapa ng usarda ti life vest tunggal agturong da iti baybay. Saan laing nga makatulong da ito tapnon makapagpatapaw da no aksidente a mayadayuda ti bangkada ngem ket di alisto pa masarakan ida ti rescue team. No ada digitay kastoy missing fisherman tayo ket in kami bisitaen digitay relatives da at dalang ijay digitay life vest da nga no kitaem han napay pulos na usar. So nagising arot iti kinarumurumar pa ni ibagbagada ket usaren lang as pagpatapaw ka digitay payaw da ikatenda DJ kalob na usaren lang DJ floating device na or DJ boya na tapno mausar da as a buoyancy. Dakkel chance mo nga ag-survive ken no saan man hana magasatan alalisto da ka nga masapulan kasi ora nyet pa mas pasamak tumpaw ka ditoy life vest. Idawdawat met digiti residente tel alisto kumapan naka-request ti air asset kas iti helicopter tapnon tumulong agbirok no adda digiti mapukaw ang mangalap. Aminado ti MDRRMO a komplikado ken saan nga alisto ti proseso ti panag-request ngem patsyenda na pintas no mapasimple daytoy. So adan to chance sana ay nga mai-open tayo detoy itinangat nga to iti probinsya ay talaga maikas lang masukatan nito yung proseso na kumadak no alisto. Maawatak met di sa karigat na kasi man lang met ti aircraft dito'y Pilipinas, di availability na. Ngayon I think talaga nga masapol na no mapasimplean or mapabasit DJ proseso na dito pinag-request tayo ti aircraft. Kabayatan na iti panagtataripnong tinagbaitan ti MDRRMO ken digiti mangalap. Sumagmamano kadakwada ti nangadmitir asaan dangos usaren ti life vest da gapu ti bilang da alaped daytoy ti panagkalap da. Nga magyamyaman dang agtultuli ti panangisakit kadakwada ti MDRRMO ken kunada suruten da digiti pamalagi para kadakwada. Kadagiti ay kalugar ti agkalkalap ket adda ti life vest nga naibunong ti MDRR. So ti makuna kadwa doble ingat. Ti kuna konser ket ikanda mo ti importansya ti biagda ng ti pamilyada numan pay urek panagkalba ti pangalan ti pagbiag ket hanay so ti rason nga kwada ti biag da ti tao sar lang no kasi tiyempo napigsat angin napigsat ti danom so iso ti ko nagsarabot doble ingat dalang kumaapo ti inda panagkalap mostly sir ket adadag ito kuti day hada nga isuot no ada beryadan no napatugon no natnagdan handa mala jelay besanta day jay unik ti bilo sir handa maisuoten. Maraming salamat po lalo na sa MDRMO sir sa aming barangay at bayan ng Pasukin na maraming salamat po sa binigay ninyong life vest para sa aming mga mangingisda. Dahil malaking bagay po ito lalo na kung ang bangka ay nataob o nahulog ka sa dagat. So kayo po mismo sir nagsusuot naman ng Ang pagbiyahe lang po sir, palaot at saka pauwi lang. Pero pag nangingisda, tinatanggal po namin sir. Yun po yung nakakasagabal talaga. Opo sir. Opo. Pag nangingisda. Pero tatry pa rin po namin sir para maipakita dun sa mga kasama namin na hindi sagabal. Tatry ko po. Kabayatan na may inaw met ti may isang ordinansa at igagem na ket adda pay mapaigatan digiti pagganurutan pakaseknan ti panagkalap ken posible nga adda iti mayan nato papanno sa daytoy kadagiti aglabsing. Mark Magdirila, Balitang Solid North.